أحبائي خذوا مني سلامي، يرف عليكم مثل السحاب. فؤادي عندكم يضحي ويمسي، يلازمكم وإن بعدت ركابي. Ва гьадаз гьада журан гузва, гьадаз гьадакай пулни гузва Умар асгьаба, адан пеше гьам тир. Мумкин чна кьван жуваз маса кӀвалахриз устӀар кьун, мумкин чна са маса шей акьван пул гун, а Умар асгьаба, Аллагь рази хьуй, гьуьрметлу мусурманар, фикир це, къанвайди лукӀ чуьн патал тӀа, лагьайтӀа кьиникь рикӀелди алатун патал. Ва са йикъаз Умар асгьаба, Аллагь рази хьурай, лукӀрал лугьузва хьи, гьил лугьузва, вун лугьузва свободный, вун азад лугьузва. Ва лукӀра суал гузва, я халиф лугьузва, я амирул-муъминин, бес ваз лугьузва гьил кьиникь рикӀел кьун кӀанзавачни лугьузва. Умар асгьаба, Аллагь рази хьурай, лугьузва хьи, заз лугьузва гьил зун гуьзгуьзиз килигин лугьузва, заз аквазва лугьузва кьиникьин аламатар. Яни лугьузва, заз аквазва лацу чӀарар, заз аквазва чинал хьанвай беришар, ва гьабур лугьузва зи кьиникь рикӀел хъийиз лугьузва, гьабур зи кьиникь рикӀел лугьузвач. Гьуьрметлу мусурманар, и Пайгъамбар عليه السلام маса гьадисда лугьузва хьи, кьиникь лугьузва им са рехъ я лугьузва, ва гьа рекьелай лугьузва вири инсанар галачиз лугьузва. Амма кьиникь хивез ихьтин мудрость садазни чизвай туш, вич мус рекьизватӀа. Чизва, чизвач, вуч лагьана им кьиникь. Чизва виридаз рекьизвай чӀал, ну чизвач садазни вич мус рекьизвай чӀал. Гьатун вахт Аллагьза гваз я, ва вири адаз гьадур хьана кӀанзава. Гьадур фикир, гьадур жи хиве авай кӀвалах акъудун. Жи Аллагьза хиве тунвай кӀвалах, кьилиз амай кӀвалахар тухун ва инсанрин вилик, яни сицихъ галаз хъел хьана кӀанзавач, яни сицихъ галаз ихьтин зулум авун кӀанзавач, тӀа лагьайтӀа садазни чизвач вичин кьилел кьиникь мус къвезватӀа. Авазва гьахьтин абур, Аллагьза рагъазра, дидеяр-дашар чпин авладрихъ галаз къайи рахазвач, маса-маса къуншийрихъ галаз рахазвач, амма хъсан амай туш. ТӀа лагьайтӀа Аллагьза рагъазра гьа жуьре рагьметдиз фейитӀа, тем более диде-бубадиз вилик им еке амай. Гьатун са садаз багъишна кӀанзавайди я, гьатун са садаз гьуьрметни гьа жуьре хвена ва диндай тарс кьуна кӀанзава. Пайгъамбарза عليه السلام лугьузва хьи, чун лугьузва са жуьрен отношение хиз жезвач лугьузва, хотя бы вичин кьулухъ салам квадармир лугьузва. Хотя бы лугьузва вичин кьулухъ салам квадармир лугьузва. Мадни са ихьтин случай хьанва са, гьадан ажал атана, Аллагьза гьадазни са себеб аквазва, са багьна аквазвайди. Ахпа и ихтилат хьана, са кьадар вахт алатна, инсанза лугьузва фу незвай чӀавуз, фу ахьтин кӀеви чка туьтуьнал алкӀана, рагьметдиз фена. Гьуьрметлу мусурманар, фикир це, кьиникьиз вахт атана, кьизи хьун или нахуш хьун, или са маса ама кӀанзавай туш. Самое главное, вахт атана, Аллагьза эхир са багьна авуна къахцузваз. Мумкин инсан къаткан къахрагъ тир, мумкин инсанза фу нез-нез рагьметдиз фин, мумкин авария хьун, мумкин нахуш хьун, мумкин кьизи хьун, тем более чаз аквазва гьи алат, фин жуьре инсанар рагьметдиз физватӀа. Бараз Пайгъамбарза гьадис аваз, عليه السلام, эхир къияматдин юкъуз лугьузва, неожиданно ихьтин кьиникьар этизвайди лугьузва. Яни гьи алат чаз аквазва жегьилар къаткан къахрагъзавач, маса-маса амай жезва, гьакӀ рикӀ хъуцун рекьизва, вроде бы кӀвачелай инсан тир, куьнахъиз рахун, тӀуьн вири ава, ахпа са аралай хьизва, бес ама рагьметдиз фена. Гьатун тем более чун гьи алат, чал мугъай затӀ туш, ну инсан гьазур хьана кӀанзава. ТӀа лагьайтӀа, любой сана чун гьазур жирна, саназ фирна, гьаниз герек шейэр къачуз, рекьиз экъечӀна, гафунар чаз сумка къачузва, чаз тӀуьн-хъун къачузва, маса-маса ихьтин шейэр къачуна, чун гьа рекьиз гьазур жезва. А кьиникьизни инсан гьа жуьре гьазур хьана кӀанзава. Ассаламу алейкум. А кьиникьиз вуч тухузвач чна и дуьньязай? Чна и дуьньязай чахъ галаз са шейни тухузвай туш. Чна тухузвай жи хъсан-пис амалар. Пайгъамбарза عليه السلام гьадис лугьузвайвал, инсан кьин лугьузва, адахъ галаз къвез лугьузва адан мал-девлет ва инсанар ва атӀунвай хъсан-пис амалар. Кьве шей лугьуз обратно хтизвайди лугьузва. Ада мал-девлетни обратно хтизвайди лугьузва ва галай инсанарни обратно хтизвайди лугьузва. Инсанзахъ галаз амукьзавайбур ада гьа авунвай хъсан-пис кӀвалахар я. Гьа авунвай хъсан-пис кӀвалахар я. Ва мад гьадис ава Пайгъамбарзан عليه السلام, инсан рагьметдиз фена, адан лугьузва, пуд шейини адаз хийир гъиз лугьузва. Сад лагьайди я хьи, има инсанза вичелай кьулухъ тунватӀа, садакъа جارية, яни менфят авай садакъа инсанриз. Кьвед лагьайди я хьи, ада вичел кьулухъ илим тунватӀа, разница авач, эгер инсанриз хийир авай илим я кӀанзаватӀа, светский илим хьурай, кӀанзаватӀа, исламзан, динзан илим хьурай, эгер инсанриз менфят авай илим тунватӀа вичел кьулухъ, адаз адакай хийир къвезва, ва пуд лагьайди лугьузва хьи, ولد صالح يدعو له, има лугьузва, акьуллу авлад лугьузва, вичин дидедашаз дуьа ийизва. Вичин дидедашаз дуьа ийизвай авлад, эгер дуьздаказ тербия гана фенватӀа инсан, адаз а авлад яшамиш жезвай, адаз адакай хийир ава. ТӀа лагьайтӀа ада гьар капӀ, ада гьар хъсан кӀвалах, ада гьар сефер дуьа авуна, диде-бубадин пай Аллагьди диде-бубадиз гахгахарзава. Ва гьакӀадни пис жезва, эгер чӀурудаказ тербия ганватӀа, аялди чӀуру кӀвалахарзаватӀа. ТӀа лагьайтӀа тербия ганач, гьадин, гьуьрметлу мусурманар, гьадакай чна еке дарс кьуна кӀанзавайди я. Чаз аквазва хьи, сад са хъсан кӀвалахни сразу чизваз имни авлад лугьузва. Ва жаваб гузва хьи, фулан-фулан рагьметлуди авлад лугьузва. Аллагьди рагьметрай лугьузва, вичелай хъсан амай тунва лугьузва аял. Ахпа наоборот хьайитӀа, чаз аквазва, уже инсан нянетзава ва лугьузва хьи, гьа вичелай тун фенваз аку. Гьаман Пайгъамбарзан гьадис عليه السلام, уже гьалай чна кьатӀузва хьи, хъсан инсан, хъсан амай, адан фин кьадар продолжаться хьайитӀани, гьа кьадар хийир ава. Мадни, гьуьрметлу мусурманар, Аллагьди лугьузва хьи, и дуьнья лугьузва за халкьнаваз лугьузва, чун, яни чун мусурманар халкьнаваз лугьузва, ахират патал лугьузва, ва чавай Аллагьдиз кӀанзаваз лугьузва амалар ахиратдиз. И дуьнья лугьузва атана физваз лугьузва ва и дуьньязихъ чун кьадар, амма межер лугьузва, кӀвалах межер, тӀа лагьайтӀа дуьнья лугьузва има тапарар лугьузва, а чун лугьузва и дуьньязан тапарар алдатмишар лугьузва. ТӀа лагьайтӀа чаз чизва, эгер са ихьтин са пример гъин. Са инсан са гафунихъ цавагъ аватзава. И цавагъ аватзавай чӀавуз ада фикирзавач эхир, и дуьнья фин кьадар аяр я, и дуьньяза фин кьадар хъсан шейэр ава, машинар къаркъа, пекер къаркъа, аялар къаркъа, авладар къаркъа. Ада вичи фикирзава, вич фикӀада аватзаватӀа ва вичи вуч жезватӀа. Вири акьул авай, даже акьул тахьайтӀани, гьакӀ инсанзан цавагъ аватзаватӀа, гьакӀ ада фикирзава. Ва ахиратзан дуьньязахъ галаз гекъигайни лугьузва хьи, и дуьнья лугьузва гьа са вичи промежуток я лугьузва. Дуьньязиз максимум, средний гьалат 54 йис яшамиш общий инсанзаз. Фикир гайитӀа, вирида са вичи ахвар хьтин акъатзавайди я. Виридан вири рикӀел аламазди я. Школадиз фейивал, институтдиз фейивал гафунихъ, мехъерар ийивал, ахпа маса-маса ихьтин датаяр, вири жезвай са геренза. Вот са геренза чун и дуьньязихъ а кьадар умуд кутун кӀанзавач, тӀа лагьайтӀа чун инал фена чна вирида Аллагьдиз кьулухъ жаваб гузвайди я. Гьадин, икӀ акьуллу жезвач, эгер и дуьньязал пара умуд кутун, идал пара надеяться хьайитӀа. Има чаз виридаз чир хьана кӀанзава ва Пайгъамбарзан عليه السلام гьадисрани гьикӀ лугьузва ва аятрани гьикӀ лугьузва ва гьакӀ ада цӀани инсанза фикир ятӀани, амма гьакъикъат гьакӀ язни я. И дуьньяза вири физва, гьуьрметлу жемятар. КӀанзаватӀа вичиз богатость хьурай, кӀанзаватӀа вичиз кесиб хьурай, кӀанзаватӀа маса-маса ихьтин амай хьуй, виридан эхир сад я, виридан эхир кьиникь я, ва Аллагьди гьа жуьре гьа авунва, инсан ханан, амма чаз аквазва, рикӀел кьегьал лацӀи вичӀи хьтин кӀватӀалра кутазва, ва Аллагьди вичин виликиз къахцурна чаз аквазва, вири са фанза кутазва. Ва алимар авайди я хьи лугьузва, и дуьньязан кьадар и дуьньязан амай има лугьузва хьи, им са фан я лугьузва. Яни виридан эхир гьанал я лугьузва. Са ихьтин кьисан рикӀел хъувун, гьуьрметлу мусурманар, са абид, са лукӀ атана са еке пачагьзан вилик, лагьана хьи, заз, лагьана, са вад динар це лагьана. И пачагьзи адаз гана ва и абидзи лугьузва хьи, и вализи, гьил лугьузва, зун ви девлет сад лугьузва. Ахпа и пачагьзи лугьузва хьи, а фикӀ жезвач лугьузва, зун ви девлет, ва са шейни авачир лугьузва, ваз ганва вад динарни за ганваз лугьузва, ина заз къекъвен лугьузва, бес зун ви девлет сад я. Ахпа и абидзи, авлиязи лугьузва хьи, и дуьньязахъ тухузвай лугьузва, вунани савун я лугьузва, ва захъ гьа савунзан пул авачиз завод алабна, зани гьадахъ къачузвай савун я лугьузва. Яни чна, чаз виридаз аквазва, и дуьньязахъ инсанза кутуна вич тухузваз гьам я. Гьадин, гьуьрметлу мусурманар, кьиникь чна гьамиша гьадисра лугьузва, рикӀел хвена кӀанзаваз я, кьиникь фикир кӀанзаваз, а талгьат инсан вичиз Аллагьзи ганвай рамкайрай такьатин патал. Инсанзан кьиникь рикӀел алатайла, адахъ такьат са кӀвалах жезвач. Инсанзан кьиникь рикӀел хьайитӀа, ам наоборот ислягь жезва, ам наоборот вичин нефс вердишарзава. Гьадин, гьуьрметлу мусурманар, къуй Аллагьзи чаз виридаз хъсан кьиникь кьисметрай, а талгьат Аллагьзи лугьузва хьи, вири лугьузва эхирдилай килигзаваз я. Эгер инсанзан эхир атайтӀа, значит, ам хъсан дуьньязахъ фенва, эгер инсанзан эхир пис хьайитӀа, Аллагьзи рагъазра ам лишан я хьи, что адан гьал пис жезва. Гьадин, гьуьрметлу мусурманар, гьа дуьайрални, гьакӀадни кӀанзавай чӀавуз вирида чна тӀалабна кӀанзаваз я хуснуль хатим, яни хъсан эхиратан. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.